Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan kagulangan. Sararo kita sa sagong pagpaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawig na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos marahay na hapon po sa inyo gabos, mga tugang pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all kneel for the novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever. For well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being
may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor and grant me the means to help them. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to an Orasio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas niyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamano nan kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mo mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Saludas te Deo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang labos.
Ngunyan po, sineselebrar niya to ang kapiyastahan ni San Alfonso Maria de Ligorio, padi asin doktor kan simbahan. Isabay man niya to sa satuyang mga pamilya ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life, dolot ni Angela Los Baños and family. Pasasalamat dolot man ni Hana Pitero, Benedict Alamo and family, Loloy family, LV.M. Rovelo and family, Era V. Marianel M. Rovelo. Pasasalamat for fast recovery of Mauro, dolot kan Ascutia family. Pasasalamat dolot man ni Francia R. Armero, Albert and Gracia Suliano, Aida de la Rosa and family. And thanksgiving for passing the Realex. Dolot ni Maria Victoria Teves Lacra. Mga espesyal na intensyon, dolot ni Hana Pitero, for fast recovery of Jimbo Ardales, dolot Cantongco and Arcilia family, for safe travels of Suliano family, dolot ni Albert and Gracia Suliano, and for fast recovery of Earl John Guantero, dolot kan Guantero family, and para man sa espesyal na kagadan, dolot ni Mary Ann Crisol. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para ki Eduardo, dolot kan Huquico family, para sa kalag ni Caridad, dolot kan Logroño family, para ki Isabelo Jr., dolot ni LV Alamo, para ki Alexander, dolot ni Jeresa Bandalaria, para ki Flor de Lisa, dolot ni Mega, para ki Daniela Rain, and for all souls, dolot ni Albert and Gracia Suliano, para ki Roy Raymond, dolot kan Torre family, para ki Ramon, dolot ni kan Apuli family, para ki Hilario, asin Esther, dolot kan Bailon family, ki Concepcion asin Gaudencio, dolot kan Paclibar family, para ki Alan, dolot kan Milano family, ki Robert, dolot ni Aida de la Rosa, ki Pablo, dolot kan Del Villar family, para sa kalag ni Maricel, Edwin, Gloria, Roger, William Jr., dolot kan Estelias family, para ki Margaret, dolot ni Maria Victoria Teves Lacra, for all souls, dolot ni Jobert Basto and family, para ki Justin Cholo, dolot ni Charmaine de la Cruz.
Banwaan ni Diyos, matindog na po ang gabos sa asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuo. Pagkamuot sa kagurangnan, ang banwaan sa iya, inipon ngunyan, umawon asin, sambahon ang Diyos sa mga langit mo. Umawon awitan ang kagurangnan, gabos na banwaan, irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Hinanyugonan kagurangnan, tataramon in buhay sa tong irokyaw, awitan umawon asin, irokyaw ang Diyos na makakamhan. Umawon awitan ang kagurangnan, gabos na banwaan, irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Good afternoon. Good afternoon po. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Aldaw na biyernes, premier biyernes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-onra sa Sagrado Corazon de Jesus, paghagad kan sa iyang kusog, tabang, tanganingan sa tuyang puso, maging siring kan sa iyang manapuso, pusong mahiherakon, pusong mapagpatawan. Siring man sa aldaw na ini, enot na aldaw kan bulan na Agosto, sa tuya pong ipinagsaselebrar ang kafiestahan ni San Alfonso Maria de Ligorio, Saint Alfonsus de Ligori, ang fundador o ang nag-establisar kaining kongregasyon kan mga Redemptorista. Kaya ngunyan piyesta po sa Google, sa Redemptorist Church. Makisumaro man kita sa indang selebrasyon. Ini po sarong successful lawyer. Alagad nagdesisyon siya na maging sarong misyonero. Asin sarong padi. Nagtutok sa mga dukha, sa pagtabang sa mga dukha. Asin lalong-lalo na espesyal niyang regalo. Iyo ang paghiras kan kapatawaran ni Diyos. Asin pagkamuot ni Diyos sa paagi kan sakramento nin reconciliation. Inahagad ko man po sa Indo na makisumaro kamo sa sakuya sa pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa aldaw na ini, nagsaselebrar po ako kan sakuyang ika-27 taon bilang padi. This is my 27th year as a priest. I was ordained August 1, 1998. Kaya tanganing kita po gapos na uyadigdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mahera ka, Kristo, mahera ka, kaburangan, mahera ka, kaburangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos, na danay na nagmumukna sa imong simbahan nin mga bagong paarog nin kabanalan, warasan sa mo na magdayupot na gayo sa mga inagihan ni San Alfonso Maria, Obispo, sa kahigusan para sa mga kalag, tanganing magkamit-kamikan sa iyang mga balaog sa kalangitan. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Levitico. Nagtaraman kaguranan ki Moises. Iuni ang mga piyesta nin kaguranan na sa indong ipagrurukyaw sa talaan na panahon, sa paagi nin banal na pagtiripon. Sa ikakag-apat na aldaw kan enot na bulan, pagkabanggi, iyo ang Pasko nin kaguranan. Asin sa ikaglimang aldaw kan bulan na yan, iyo ang pinatakasi kan tinapay na daing lebadura. Sa laog na 7 aldaw, magkakakan kamo nin tinapay na daing lebadura. Sa enot kan mga aldaw na yan, magkakaigwa kamo nin banal na pagtiripon. Asin day kamo maggibon nin anuman na gibong magabat. Sa 7 aldaw, madulot kamo sa kaguranan nin tinutong na atang. Sa ikapitong aldaw, magkakaigwa naman nin banal na pagtiripon. Asin, day maggibo nin anuman na magabat na gibo. An kagurang na nagtarampa ki Moises. Taraman mo ang mga aki ni Israel, asin sabihan mo, kung makalaog na kamo sa daga na itatao ko sa indo, asin mag-ani kamo kan sa indong trigo, dadarahon nindo sa padi ang sarong bugkos kayan, bilang tinagba kan mga enot na bunga nin sa indong inani. Inni, iwawagwag niya sa atubang nin kagurangnan, tanganing kamo maging maninigo sa kagurangnan. Gigibunin ni kan padi sa masunod na aldaw, pagkatapos kan Sabat. Puon sa aldaw pagkatapos kan Sabat, aldaw na idinulot nindo ang bugkos nin trigo, mabilang kamo nin 7 semana. Asin sa aldaw pagkatapos nin ikaputong Sabat, ani kalamang 10 aldaw, madulot kamo nin bagong dulot sa kagurangnan. Ani kasampulong aldaw kan ikapitong bulan, iyon aldaw nin pagtubos. Magkakaigwa kamo nin banal na pagtiripon, magpasakit sa sadiri, asin magdulot kamo nin tinutong na atang sa kagurangnan. Sa ikaglimang aldaw kan ikapitong bulan, na iniyo ang piyesta nin mga harong-harong sa kagurangnan, o piyesta nin mga tabernakulo, na 7 aldaw kalawig. Sa enot na aldaw magkakaigwa nin banal na pagtiripon na sinday magibo nin mga magabat na gibuhon. 7 aldaw na madulot kamo nin tinutong na atang sa kagurangnan. Asin sa ikawalong aldaw magkakaigwa naman kamo nin banal na pagtiripon, asin day magibo nin anuman na magabat na gibo. Huli ta banal an aldaw na yan. Iyon niyan mga piyesta nin kagurangnan, na ipinagpipintakasin nindo, huli sa banal na mga pagtiripon, saka pagtaonin dulot sa kagurangnan, mga atang na tinutong,
mga dulot na tinanom asin mga dulot na inomon, siring sa ipinagbuot sa balang aldaw. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Mag-awit kamo asin patanugon an gitara, an magayagayang arpa patin an lira man, patanugon an trumpeto sa aldaw nin kaugmahan, kung gimataan bulan asin sa kabilugan kaiyan. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Huli takabutan yan sa Israel, pagbuot kan Diyos ni Jacob, sarong pagbuot na itinaok ki Jose, kan luminuwas sa daga nin Ehipto. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Day kamo magkakaigwan nin ibang Diyos sa tahaw nindo. Day man kamo magsamba sa dayuhan na Diyos. Ako iyo ang kagurangnan na sa imong Diyos, na nagkuas sa imo hali sa Ehipto. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga nataramon mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga nataramon mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa iyang banwaan asin nagtukdo sa sinagoga. At mga tao naggalas sa sinagsabi, Sain ka kinukuha an siring nakadunongan asin mga milagro? Bako daw na aki inikan panday, an sa iyang ina, bako daw, an pinag-aapod na Maria? Bako mga tugang niyang lalaki si Santiago, si Jose, si Simon, asin Judas? An sa iyang mga tugang na babae, bako daw na nag-eerok digdi sa kaibahan niya to? Kung siring, sa inyak kinukuha inigabos. Ininaging kakundian para sa inda, kaya sinabihan si Jesus sa iyang sadiring daga, asin sa sadiring harong, dai ina ako an profeta. Dai siya dumanagibon indakol na milagro, hulita kulang an sa indang pagtubod. Mga tugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Salamat po, tayaon ka mo. Pakisabi sa imong katait salamat, tayaon ka. Ngunyan sarong hararong na katotohan an ipinapahayag sa to kan sa tuyang ebanghelyo. Kanmitang nadadangog itong kasabihan na familiarity breeds contempt. But I would like to say now that familiarity can blind us to the sacred. Pag over-familiar ka sa sarong bagay, it becomes very ordinary for you. Diba? Halimbawa, naging barkadahon mo sa sarong padi, haloy na ngaya sa parokyang na destino, ang paghiling mo sa iyan no longer as a spiritual leader, but kainuman na lang, barkada, kakarawan. Church building. Sarong sagradong lugar, kaya lang Domingo, urual daw, nagdidigdi ka, paghiling mo kayo ni saro ng building. Kaya even inside the church, you can chat with one another.
Even inside the church, you can eat. Even inside the church, you can make use of your cellphone. Habang nagmimisa, sige ang scroll sa Facebook. Nagkakawat ka. Ano nga na itong paborito mo, Ate Meg, na kawat? Yan. Kasi naging ordinaryo na maray. A place, a building, which is supposed to be a place of worship, has become just like any ordinary place or building. Ang sa imong pamilya, magurang, elderly members kang family, mga tugang, dahil taoroal daw mong nakakaibahan, dahil mo na naa-appreciate sa mga ginibong, karahayan, asin sa indang presensya sa sato. Indeed, familiarity can blind us to the sacred and worst. Ang banal na Eucharistia, na pag inako ta sa daog kan misa, binatao po sa tuya rin na kulang grasya. Kaya lang, naginang ordinaryo, naging monotonous. Kaya, pag inako, suos siya, pagluwas, libak digdi, libak duman. Daita na namate, su presensya kan sa tong kagurangan. Very true iyan sa pangyayari po digdi sa Ebanghelyo. An sa tong kagurangan, nag-uli sa iyang sadiring banwa. But instead of receiving a welcoming spirit from his kababayan, pinagdudahan palugod siya. Dahil, tasabi ninda, bakong suaki ini kan karpintero? Bakong an mga tugang niya, iyo ini? Kaya baga, so naging epekto, sabi digdi sa ultimong parte kan Ebanghelyo, dahil siya duman, nakagibo. Of course, naggibo nin mga milagro, pala alagad bako dakol na mga milagro, huli takulang an sa indang pagtubod. Because they took offense kan sa iyang kapangyarihan, asin kadunongan. Madali man kitang makarelate digdi bako. Minsan mismong sa diritang pamilya, kaya kita naaako. Kunyan na aldaw, sabi ko po kasubak ko, nagsaselebrar ako kan sa kuyang ika-27 taon na anibersaryo kan sa kuyang ordinasyon bilang padi. Kan pighurup-hurupan ko ining sa tuyang Ebanghelyo, sabi ko sa kuyang sa diri, asin narealisar ko, naarog man siguro sa tuyang kagurangan, I have also felt the sting of being underestimated and rejected. Si Father Neil ngayon, katawat ni ngayon kami mga aki pa. Diba? Kaklasiko ngayon, patal-patalon ngayon sa bat. Mga araw kita suaki baga ngayon ni siring-siring ka ini. You will hear comments from people. You are judged by your past, judged by your limitations, or simply because you are too familiar to them. But it is in this very moment na ngunya na aldaw po an sa tong kagurangan tigtutukdoan kita kay itong value kang pagiging dayupot over fame, the value of faithfulness over fame. Kaya ang Ebanghelyo would like to remind us that rejection, anday pag-ako, is not a failure. Jesus, though rejected, remained unwavering in His mission. Ipinadagos niya manggiraray sa iyang mission, despite the non-acceptance, despite the rejection he receives from his own town mates. Kaya sa kafiestahan na ini ni San Alfonso Maria Ligorio, pinapagirimdom kita kan istorya ni sarong lalaki, sarong tao, which is of deep intellect and even deeper compassion. Sarong po siyang abogado na piniling maging sarong misyonero.
preacher and founder kay ining congregation kan mga Redemptorist. Kay ining Redemptorist din, yaon po dyan tingdi sa tuya. Yaon dyan located sa Gugon. So ang espesyal na ministeryo, iyon na maabot itong mga yaon sa laylayan, lalong-lalo na itong mga unchurch, asin na madara sa inda ang espesyal na pagkamuot ni Diyos sa paagi kan sakramento din kompesyon. It was not always understood. Minsan may istorya sa iyang buhay na mismong sa iyang saniring mga brothers, dahil siya na ako, dahil siya naintindihan. But he gave himself tirelessly sa mga duka, lalong-lalo na itong mga neglected sa komunidad. Isinabuhay niya ang pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan sa paagi kan sa iyang mga isinurat na libro. So, ngunya na aldaw as I give thanks to God today for the 27, sabihon ko, 27 of unworthy yet grace-filled service. Gahagad ko po sa indo, nabako sa nang ako an sa indong ipamibi ta po an sa tuyang mga kapadean. Sana arog po sa satong kagurangnan asin siring kay San Alfonso de Ligorio, padagos kaming maging dayupot, maski nga ni minsan we remain to be unrecognized. Padagos kaming maging maugma, maski minsan pagal ka na sa imong tigigipo. And to be always in love with Christ and sa iyang katawuhan. Today, I also thank the Lord not just for the 27 years of priesthood, but for the lessons learned from rejection, from unexpected affirmations, and from every miracle that happened along the way. From dumunta po gabos, we may not always be accepted in our own hometowns, but we are always embraced by the heart of God. San Alfonso Maria Ligorio, ipamibi mo po kami. Sa ngaran ka naman, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Idinudulot niya mo ang alakasin ang
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansako asidat sa indong atang maako manlukot kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan, kay raking palaada, ang samong mga puso kan langit doon nakalayo kan Espiritu, na minaras mo kay San Alfonso Maria Ligorio, na siya magselebrar kaining mga misteryo, asin huli man sa nakaini magdulot sa imo, kan sa iyang sadiri bilang banal na sakripisyo. Huli kay Kristo, na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Itaas ang mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Alfonso Maria Ligorio, pinapaugmamong gayoan sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan in maki Diyos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan kadakul-dakul na angheles sa Sin Santos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Kaladalan inadigdig, Sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, hosana, sa kaitaasan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. Hosana, hosana, sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa ibong espiritu, taganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo, kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tayni an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwali pinapahayag, sa kona ikaw
pagdato. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ting kaligtasan. Nagpapasalamat, tapi napagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo na si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si San Alfonso Maria Ligorio, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, nyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, nasin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kahirap
Mga tugang, uya an kordero kan Dios, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagmukna kay San Alfonso Maria Ligorio,
na maimbod na namamahala, asin para hulit kan urog kadakulang misteryo, warasan naan sa imong mga parasunod danay na mag-ako kaini, asin pakaako, daing tapos na mag-omaw sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa Indugabos na nakisumaro sa misang ini, Misa de Gracia, kan sa kuyang ika-27 taon na anibersaryo bilang soltero, bilang padi. So, salamat po sa mga naglingkod sa altar, magpuon sa choir, nahiling ko si Vince, ang sa tuyang mga live streamer, as in choir, ang sa tuyang nagbasa. Salamat po, special na marayan sa imong presensya. Asin sa mga members kang DSJ, sa indang pamayo si Ate Erlyn, pamayo kang worship, tapos si Doc V, thank you po. Dakulon ang members kang DSJ, na iyaon digdi. Salamat po sa saindo. Members kan manlain-lain ng ministries, nagkahiriling ko, iyaon po sinda. Thank you sa indo pong presensya. Hindi kita malilimutan. Dahil ko po kamo malilingawan, asin padagos kamong kasabay, sa sakuyang pamibi Diyos, at magbalo sa indo. Siyempre sa satuyang mga sakristan, asin na commentator, mass collectors, thank you po sa indo. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon. An Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Let us pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. Dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Diyos
Thank you and good evening po.